Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar Pulau Pinang mazé ekkán mamala óiye, Malaysia decót uggúa koum loiyóre añára Rohingya loiyóre maramari ónor zoriya. Añára Rohingya uggúa morotfuaye maite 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 ek mota sukór futuli bair gorí félaiye, ek mota ten hoór endilla ekkán hóbor. Te hás gorí onorá zainto sóden hoilé onoráre zanaiyum. Aziya tarík óilde 19 tarík, 11 mac, 2024, din óilde mongolbar. Te onoráre ziyán niki añí hóbor zanaiyum de asé, yián hoibar age diyán hotá kiliyar gorí di onoráre. Foila cúrut óilde Malaysiar hóboror mazé ki hoiyé de, Malaysiar fulicor torfóttu ofíciyali ki hoiyé de, yián zanaiyum. Dui lombor mazé óilde hon zaga yiánor mazé Rohingya ókkolor hon hálot de yiáno zanaiyum. Buijjó niya, bidiyóre guñça fúniba. Ar hóbor yián mamala óiye de aziya dui ek dinor. Te lekin añí no banai, no banai de wajá óilde baár dec ten hoiyóre estemal goijjíl yiánor mazé, ehónor thaimor mazé neeli aiccé de Rohingya de yián. Étolla bóli ore onoráre añí zanai de, ar zetará zainto sór. Te hér, incállah añí sidá cúru goríyum. Hóbor yián óilde Malaysiar Pulau Pinang mazé ziyán niki Georgetown asé de asé, Georgetown ottu pablic óiye de hóbor. Ar zibá niki Pulau Pinangor fulicor boro asé, buijjó né? Tair nam óilde Datu Hamza Ahmad zibá asé, íbar torfóttu íbar muzubani statement diyé de yián onoráre añí zanaiyum de, Malaysiar beca beci midiya ókkolor mazé leikké, aziya ariya, buijjó né? Aziya, yáni 19 tarikor din, mongolbar din leikké de motabek onoráre añí zanair. Toi eçé hóboror mazé leikké de, hóde uggúa hóde Malaysiar decítta morotfua, zibár hóde suk árai félaiye, suk zibá niki bandakor sukór futuli zibá asé de asé, íbaré hóde endilla kúsari ek mota nelai bair gorí félai diyé, endilla uggúa baár decítta morotfuaye. Buijjó né? Ar ziyán niki mamala óiye de asé, zaga óilde endilla zibá niki Jalan Flat Rathina hoiyóre asé, zibá niki Jalan Arakuda, yáto aró asanor sáñte buzito sódden hoilé ziyán niki Tasik Gelugor hoiyóre ziyán niki asé, yiánor mazé mamala óiye de cónibaror din. Buijjó niya? Yar baade aró zibá niki Ketua Polis Pulau Pinang Datu Hamza Ahmad asé, tair torfóttu hoódde, zibá niki uggúa Malaysia decítta morotfuar sukór futuli bair gorí félaiye, íbaré ehónor thaimor mazé ziyán niki Kepala Batas hoiyóre hospital asé de asé, yáto Pulau Pinangor hospitalor mazé íbaré elac gorér. Buijjó niya? Yar baade zibá niki Malaysia decítta uggúa morotfua hoóidde asé, sukór futuli bair gorí félaiye, te ítar hálot bicí nazuk. Kiyólla hoódde hoilé, ítar sukór futuli bair gorí félanor zoriya, mani bicí noromor hálotot ói giyé goi de. Ar yiáno zana giyé de, dhaktorottu zanaiyé de motafe, íte mani mumike thaimor mazé suke no dekíbo, dekíbo né no dekíbo, yián mani 100%, cótkara 99% cans nai íte suke dekíbo de yián. Buijjó niya? Te yar baade aró sáñte sáñte tolottu leikké de, eçé zibá niki uggúa baár decítta morotfua hoóidde asé, yáni añárar Bormá decítta, yáto Rohingya hoilé hoó na, eçé hóboror mazé Rohingya hoi estemal no goré, onoráre yián onoráre añí zanai dir, buijjó né? Toi zibá niki fulicor boro asé, íbar torfóttu hoódde, hóde ziyán niki mamala óiye de asé, yián hóde keéngorí óiye de hoódde hoilé, hóde onorár uottú ziyán niki añí zagar nam edres hoiyé de asé, yá, ziyán niki Tasik Gelugor hoiyóre asé, yiánor mazé cónibaror din eriya. Hóde endilla uggúa hóde baár decítta morotfua loiyóre, hóde Malaysia decítta zibá morotfua asé de asé, suk bair gorí félaiye. Ítara duní zone hóde mani muge barabari diyé, mani hoijja diyé zubane eriya, gala ezonore ezone ki ki hoiyé hone hobo, mani barabari diyé de eriya, buijjó né? Zibá niki baár decítta morotfua asé, ítar boic óilde 28 bosór. Zibá niki Malaysiar decítta morotfua asé de asé, suk bair gorí félaiye, ítar boic óilde 52 bosór. Te ítara duní zone hóde muge barabari donor zoriya, ahérittu hóde maramari ói giyé goi, duní zone hoijja di félaiye. Te hoijja di baade mamala ziyán onoráre añí hoiyé de asé yá, yián óiye de eriya, buijjó né? Ezonore ezone dhoilla boreilla hoónor zoriya. Ar ítara duní zon mani zaga yiánor mazé táke de. Buijjó né? Ziyán niki onorá e flat deck hoódde asé, onorár muúntu añí fotó diyum de asé yá. E zaga yiánor mazé mani ítara duní zone ek zagar mazé táke de. Buijjó né? Te yar baade aró fulicor torfóttu hoódde, zibá niki uggúa Malaysiar decítta morotfua hoóidde asé yá, 52 bosóijja sukór futuli bair gorí félaiye hoóidde asé yá. Te ítare hospital foóñsai di baade fulicor torfóttu ítar babute yó sek goijjé fulicor sistemor mazé. Te zibá niki Malaysiar decítta hoóidde asé, ítar namor uore already endilla hokkán hóraf kes ókkol asé. Buijjó né? Zibá niki e decítta hoóidde asé, ítar namor uore hokkán hóraf kes asé. Yar baade ze thaimor mazé mamala óiye de asé, e thaimor mazé íte nicár muúr mazé, muúr halotor mazé yó. Buijjó né ziya? Toi yar baade zibá niki uggúa baár decíta morotfua hoódde asíya, mani añárar Ruáingga zibá asé eriya, buijjó né? Ítarar namor uore yó fulicor torfóttu, fulicor sistemor mazé sek gorí, tahákikat gorí saiyé, mani ítarar namor uore endilla ze honó kisimor kraim goijjé dé endilla rekod nái Malaysia decór mazé. Yar baade ítar ziyán dokument asé, yían sek gorí saiyé, dokument sek gorí baade UNHCR or kad ítar tuluwat faiyé. Buijjó né ziya? Yar baade fulicor torfóttu ziyán niki mamala óiye dé asé, yían loi baade zibá añárar Ruáingga hoóidde asé, eriya íbaré 4 din hañsé hañsé rimanor mazé luwa giyé, cónibaróttu dóra dóriyoré soledde Novembor mac ibár 20 tarík foijjonto, yáni aidda háilla buidbar foijjonto. Toi yar baade ziín niki fulicor torfóttu tahákikat gorí luwat faa dé asé, e motafe mani kuthor mazé tulíbo, kuthot tulí baade Malaysia decór zibá niki kanun asé, sekcon 385 kanun keseksan zibá asé íba loiyóre ítar uore karwai gorá zaibó, en hoiyóre likké. Toi fulicor torfóttu e hotágan zanaiyé dé keén hoddé hoilé, zibá niki Malaysia decíta uggúa morotfua 52 bosóijja hoóidde asé, íte bicí noromor hálotot kiyólla hoddé hoilé, uggúa zolozinda maincór suk uggúa zodi dur mazé suke oñl golai di kurkurai zodi bair gorí félai dén hoddé hoilé, buijjó niya, ítar mani bandhakor suk zibá asé íbar iya. Yar baade zibá niki dendhakor suk asé dé asé, íbar mazé yó dode nuksan foóñsaiye, íbar mazé yó íte dhoilla borilla kessú goijjé ódode, íba yó dode hóraf ói giyé goi, suk dunú hóraf ói giyé goi ítar. Yar baade 52 bosóijja manúic en hoddé hoilé aró nicá fica há hoddé hoilé ítar gar aramiyot honó durbála no táibo. Toi burá hálot suk zodi neelai félai hoilé zolozinda suk, suke oñle kurkuraiyóre, toi hondilla óibo hálot e, buijjó niya? Toi hísafe mani íte noromor hálotot íte mumkin ar dekíbo de yían hálot buzá no zar. Yar baade hon wajá zori ítara dunúzone maramari diyé dé yíano, zibá niki e decíta morotfua hoddé asé, ítattu fulice tahákikat gorí no fare, kiyólla hoddé hoilé íte hospitalor mazé ítar hálot ehón bicí kritikal dé hísafe íte maincólla hotábattára sual juab dibar mani e hálotor mazé nái. Buijjó né ziya? Toi yar baade ehón aró hotá onoráre añí yíano zanai didde, Malaysiar honó uggúa midiyar mazé honó uggúa mani fulicor torfóttu hoiyé dé eçe ibá Ruáingga en hoiyóre estemal no goré. Ar zibá niki e decíta morotfua asé dé asé, íba yó ki kom dóriyoré no hoó. Buijjó né? Maroiya zibá asé íba baár decíta hoiyé, zibá niki zokom faiyé dé asé íba e decíta en hoiyé. Yar baade ehón ehem mudda osol sual óilo dé keén hoilé, zibá niki maroiya asé ar zibár sukor futuli bair goi giyé goi dé asé, ítara dunúzonor osol hákikot ziyán asé dé asé, zaga yíanor mazé 60-70 zon hañsé hañsé Ruáingga ókkol táke bóle, femili hísafe ar kessú singel hísafe. Ítarattú zana giyé dé motafe, zibá niki maroiya asé, íba óilde Ruáingga, zibá niki sukor futuli bair gorí félaiye dé asé 52 bosóijja, íba óilde Malaysiar koum, India koum zibá asé íba. Buijjó niya? Iín zaga yíanor mazé táke dé endilla Ruáingga ókkolottu faiyé dé motafe hoóiddiya. Yar baade añárar Malaysiar mazé uggúa bicí femas uggúa bái, zibá niki Futiya hoiyóre uggúa bái asé, hámica Ruáingga koumolla dorod diyóre bídiyo tídiyo tulé dé endilla kessú kessú bídiyo añí WhatsApp or mazé yó boóut luwat faiyí dé asé. Aziya ziyán niki mamala hoóidde asé onoráre, yíanor baabute yó dode uggúa endilla bídiyo luwat faiyí dode 5 minit 40 sekenna. Íbar torfóttu no dode añí hoóidde yían hoiyé yó dode Ruáingga, 28 bosóijja zibá asé íba, ar zibá niki e decíta hoóidde asé íba Horongi koum, zibá India asé íba. Buijjó niya? Toi ítara zibá niki Ruáingga hoódde asé, 28 bosóijja, ítar matár hálot ekka eddur thík nái, mani fola sola mikká óibo dé eriya. Toi ítara dunúzone maramari diyé, maramari di baade, mani matamati diyé óibo baade, fisóttu maramari diyé, Ruáingga zibá asé dé asé íba ítare bicí gorí maijjé bóle dóro gorí uottú uçíyoré. Yar baade sukor futuli bair gorí félaiye. Buijjó né? Yar baade mariyóre zargói dé thaimor mazé mani ki no hoó, ítare mani, ziín niki koum íte maijjé dé asé eriya, koum íbattú kessú morotfuain torotfuain aiyé baade, ítarar ziyán asé dé asé ekkán haçi félaiye né ki báñgi félaiye hoiyé, buijjó né? Yar baade aró ekkán ódode átoré mani sessa gorí félaiye. Toi lekin iín hóboror mazé no leké, buijjó né? Ítar átor baabute eçé hóboror mazé no leké. Te lekin personal hísabe zana giyé dé, ítar át ekkán haçi félaiye, ar ekkán sessa gorí félaiye, yar baade fulicoré dhahaiyóre gosái diyé, endilla mikká hoór. Buijjó né? Ehón hotá óilde kiyán hoilé, íte zibá niki Ruáingga hoódde asé, íbaye ziyán ham goijjé, fol óileyo, fol óine no, kene kene ini fulice adde dhattore tahakikat gorí fisót luwat faibó dé. Buijjó né? Lekin íte ziyán goijjé dé asé, yían bicí hóraf ham goijjé. Buijjó né, ítara dunizone matamati diyé, matamati di baade íte mane zibá India asé hoódde asé, íte ítare mane duc thak diyé bóli hoór yáni botolor bari tari maijjé hoódde endilla zana giyé, nicár botolor bari, buijjó né, zendilla óuk. Yar baade íte gaa uore uçí baade mane ítare beca beci maijjé en hoór foolor hálotor mazé eriya, buijjó né. Te mari baade zolo zinta suk zodi bair gorí félai en hoódde hoilé, yián fúinte cóñço hotá yó noó. Te íte uggúa baár decót refugee ói baade, íte uggúa Malaysia decór citizen ói baade goijjé de en hoódde hoilé, ar koum óilde honnúa onora buzótto. Te háir ehón osol hotá óilde ki en hoódde hoilé, ítara dunizonor ziyán mamala óiye de asé, yián fulicor torfóttu, hókumotor torfóttu tahakikát gorí baade, gujja funjotto zaiyóre, ítarattú ziyán gorón asé de asé, yián goríbou. Buijjó né? Te yiánor mazé añára tuáñra ehón hotá hoibár kessú nái. Ehón ekkán osol hotá óilde, zaga yiánor mazé táke de endilla Ruáingga ókkol ziín asé, íin bóle mamala yián ói baade bekkún nizor górottú dáiye goi, bára górottú uri oinno mikká giyé goi. Te yar baade yá kessú kessú Ruáingga ókkol mani wapes nizor góror mazé aiyé de en hoódde hoilé, eçé kessúre endilla, mani zaga íinor mazé koum zibá asé eriya, buijjó né, India koum zibá asé íba óde eriya. Te kessú Ruáingga ókkolore beizzoti teizzoti dhoilla borilla gorór hoódde endilla zana zar. Te dhoror zoriya mani ki nohó oinna gín wapes nizor góror mazé nozar. Yar baade ar kessú Ruáingga ókkole eçé mani ki nohó India koum dhoilla borilla ziín asé eriya, ítarar gór duarore bára gorí táikke hoódde endilla yó asé, endilla kessúre mani ki nohó, mani góttu neli zaibólla tuáñrare bára nodiyúm, yáni tuáñra nizor góttu neli, éntu neli zogói bó. En hoiyóre kessúre dómki tómki diyé hoódde endilla yó zana giyé. Toi iín zana giyé de, zibá niki uggúa futiya hoiyóre bái asé yá, hámica dorot diyóre nizor koumolla beca beci hotá ókkol hoó. Toi íbar torfóttu hoiyé de motafe zana giyé de yá, onoráre ziín niki last ottu hoóidde asé, éçe bútore kessú íbattú, ar kessú zaga yíanor mazé táke de endilla Ruáingga ókkole yó more zanaiyé, toi miyai zuaiyóre homot deriya. Te ar zibá niki futiya hoódde asé bái, íbar torfóttu video mazé hoiyé de fúna giyé yá. Ziín niki Malaysiar mazé asé de furana Ruáingga ókkol asó, mani hotábattára zano bála goríyoré, mani tuáñrar foriso asé ekká gorí. Te miliyóre zaga yíanor mazé ziyán niki mamala óiye de asé, yáni ziín niki hodún bekosúr Ruáingga ókkol asé, buijjó né, maramari diyé de íte de hosúr bon, buijjó né, íte fol mol ziyán aiyé yían fisóttu aiyé de, buijjó né. Toi dekín yían mazé ziín niki hodún bekosúr Ruáingga ókkol asé, táki to de ítarar honó hosúri nái. Te ehón mamala yían loiyóre ítara ocánti perecani mazé asé hoódde endilla zana zar. Toi ei hísafe mani ki nohó mamala yíanor hól goríbolla, tarár fúañti miliyóre ham tam goríbolla buliyóre, mani mamala yíanor babote solution tuaibólla ar yá hókumotor hañsé endilla mani íbar loi contact tontact goittó hoiyé de endilla yó fúna giyé video íbar mazé. Toi háir cúkuriya, bái íbattú zibá niki futiya hoódde asé, báiyor torfóttu hoiyé de motafe mani bout kessú malumat aró zani fara giyé personal hísafe. Te ziín niki hóborot asé de asé, íin onoráre aññí cúruttu hoiyí. Eçé last ottu ziín niki hoiyé de asé, íin mani social mediar zoriya, futiya hoódde bái íbar torfóttu hoiyé de, yar baade ar kessú zaga yíanot táke de endilla Ruáingga ókkolor torfóttu hoiyé de, e motafe onoráre zanai de aññí, buijjó né. Te video fúrai dibar age zibá niki futiya asé de asé, bái íbar hañsé aññí beca beci cúkuriya gorír. Te íbaye za kessú malumat ókkol íbaye nize personal tuaiyóre social media mazé zanai de, éntunu bout kessú malumat aññí nize zani faijjí. Yar baade ar kessú personal fai de, éntu hom fai, íbaye hoi de, éntu aró beci fai. Cúkuriya.